Қаперсіздіктен пана тілеу дұғасы. Я Алла, менің дінімді дұрыс. Үйімді кең, ризығымды берекелі қылғайсың. Я Алла, қатыгездіктен, бейқамдықтан, қорлықтан және кедейліктен өзіңе сыйынып пана сұраймын. Я Алла, кәпірліктен, пасықтықтан, мақтаншақтықтан, ел естісін, ел көрсін деген ниеттен өзіңе сыйынып пана сұраймын. Я Алла, керең, сақау, алапес болуымнан және жаман аурулардан өзіңе сыйынып пана сұраймын.